Tanüba iba temeshi kilimboki koi naka aitogo, kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki ken kar dena tatsü, asenok ajaki Tsüngrem dang tashi meshia külemi sarasademdi. Temeshi kati angu Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi asanger. Iba temeshi sabang nung takar oba ne temeshi kanga dang onok ajak temeshi, onok ajak temoatsü angutsü ne sünü. Yisu nem benang ajak nungi temoatsü tiaremshia sarasademer oba nem. Amen. O Tsüngrem, onok semdangang alemli ama. Semdangang alemli ama. Ali ajak ayimsünga. Ali ajak ayimsünga. Asen tenshijang. Kibur asen tenshi tulu. Kibur asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji. Kü dak tenükdakjang. Mojing telok ardokjang. Onok rongnungi. Tanü ozü dak nü ain tashi. Apu okjang. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji. Kü dak tenükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ne dak tangta alitettsüsa. Mulung sentsüwa. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji. Kü dak tenükdakjang. Alima tayongzükba. Tulu koktettsüsa. Alu tamenji rotentsü. Onok yariang. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji. Kü dak tenükdakjang. Ni temenen nung mapang talangka. Talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen. Masa dang tesüogo. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Mejembiteti ni pelar. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Kü daki langka aru. Milaka agi aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Asen arishi yabo. Kera kera dang aor. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Sengjema meliteter. Ni kanga süng asüngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak pa tsüngdangsa pudaktsü. Pai na o bendangtsü. Arung arung atia nung. Shiogo mapang mali. Ano ludar. Na renemang. Shiogo mapang mali. Kotak nung tejashi mali. Ajeba malitsü. Teti tepela litsü. Yangji na litsü. Arung arung atia nung. Shiogo mapang mali. Ano ludar. Na renemang. Shiogo mapang mali. Pai na ayimtena ajar. Tanüsa arungma. Kotak limaji atongtsü. Na tangsa renemang. Arung arung atia nung. Shiogo mapang mali. Ano ludar. Na renemang. Shiogo mapang mali. Maneni Kibubai ajar. Temulung meyipang. Ne temulung ajak agi bendanga agüjang. Arung arung atia nung. Shiogo mapang mali. Ano ludar. Na renemang. Shiogo mapang mali. Nenok tepelemer aser khuret bener ajak kü dang ya arung. Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsütsü. Taochi agi pai na ajar. Hai, shiba sürer. Kü dang ya arung. Takümtsü agiang. Nai amangrabang, telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Kibubaji ngutettsüsa lidang, bushiang aser nenoki pa angutsü. Pa anasa lidang, nai ayimtenangma, Tsüngremi ne dang langzütsü. Hai, shiba sürer. Kü dang ya arung. Takümtsü agiang. Nai amangrabang, telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Aji yangma tang takinütsü mapang. Aji yangma tang takümtettsü anogo. Shibai mulunger. Arungma pai nenok ajar. tekümtet angur. Ai, shiba tsürar. Kü dang arung. Takümtsü agiang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Mapang tajung yamai dang bumalitsü. Taochi putu yaktetdang sütemtsü. Tachaba ola anentsü. Aoksa samatsü. Temulung meranga teli. Hai shiba tsürar. Kü dang arung. Takümtsü agiang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Kotak yimli nung alitsü pai asen ajar. Sentsüwangshi Yisu tenteti alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Tebur tajung alima ya yakta toktsütsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü. Mapangji tongogo. Alima nung mamangertemji reprangang ma. Temeimtsü ka mulung minung jemba lir. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü. Mapangji tongogo. Kenü alima samatsü. Mapang arutsü. Idangji asen taküma koma alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü. Mapangji tongogo. Tenem talangka titur. Yangji liaka. Tsüngrem ain agi. Na ali tongalutsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü. Mapangji tongogo. Kibuba yangluba lima ya. Kodang tatembang ka arudir. Nisung merijang merijang. Kibuba tsüngdang obendangtsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tenangzükba o ataloktsü. jamirtem, Yisu dak mamangertemi ya, kü nela kümzükang ta shitsü. Putu sa putu Tsüngrem, tatem maka Tsüngrem, tanü arua agi onok den mapa inyakang. Kü kibur kodang na arudir, alima nung alir tang tashi, menen talemba nung lidaki, kodang tatemli ya toktsütsü. Putu sa putu Tsüngrem, tatembang maka Tsüngrem, tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tsüngremi yangluba lima ya, koda temulung ratsü ka lir, yangi na lidaktsüba yong, kibur mulungchi alidima. Putu sa putu Tsüngrem, tatembang maka Tsüngrem, tanü arua agi onok den mapa inyakang. Iba alima nung timtem tekangshi lir. Nisung mulungjang nung yimjung mali. Tsüngrem nungi tepela tesendep angur. Khristan tanü sakang, pa bushiang. Yisu yakta arur mapangji memetet. Changzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Tasür ajak saktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tatem anogo nung, nisung mulungjang nung, temeim mokonga küma toktsü. Temeneni alima sünga litsü. Idangji tatembangji arutsü. Yisu yakta arur mapangji memetet. Changzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Tasür ajak saktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tsüngremi kü nem ajak ano maneni moajang. Praise and worship anir. Asenok home evangelist team nung kanga tasüta mapang ajak nung asenok tanela nung temoatsü ngua anir, aser iba nema Tsüngrem tenüng kanga asanger. Ni tanü yangi arogo nüngdak kar meteta alitsü asoshi yamai metetdaktsür. Tanü ya asenok arogo calendar nung aliba ama, Mission Higher Secondary taba parnoki sentep ya bendang agiba mapang ka lir. Anungji iba asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang sangdi, Tsüngremi asen Sunday school kanga dang moajangma. Reverend Doctor N. Moa, asen counsellor, Jeju Imlang arogo nung Mister Tangit ordain asüba anogo lir. ABAM-i yoka yangji Doctor Moa yimsüng shilem agi ta kitaja metetdaktsür. 24 August anogoji asen arogo calendar nung aliba ama music ministry ajanga asenok kenden benjong osang metetdaksa dang arur aser iba indangji calendar nung mention sadang lir. Anungji kiyong ajak nung tang ya ken bushiter. Aser ken kaket nung aliba dang bushir, anungji kiyong nung jatepdang ajaki idakji shilem agidaktsür ta asübaji metetdaktsür. Taruba 24 August ji, calendar nung aliba ama Sunday school tatidang anabuba agitsüba lir. Tatidang anabuba. Anungji, tsüburtemi yimli bilema tanurtem mapang shidang nung renemer yoktsü asoshi aji metetdaktsür. Dear friends, today we are very happy to have the students and teachers from Mission Higher Secondary School. We are warmly welcome you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. The entire service will be led by them. May God bless you all. Tanü nüngdak yangji dang atemer, asenok ajak temoatsü angutsü, sarasadema dang atadi. Tetidang aküm agüja aliba asen sanüker, aser idaki mena aliba amangba purtem, aser media balala ajanga iba tanü Dimapur Mission Higher Secondary School Sunday, Mission School tanurtem aser tesayurtemi bendanga agiba sentep sentong nung, koi naka aita lir, nenok ajak penlashishia agizüker, aser tanü asenok longjemba ajanga asen Kümtetdakba Yisu Khrista tenüng talidang oludaktsüdi, aser iba sentong nung atenba ajanga asenok ajak temoatsü ngur aotsü asoshi, aser tanela nung ano tali azüngsashir aotsü asoshi, asenok ajaki sarasadema, iba sentong nung mendi ta ayongzüker. Sentongtem tarenseni akiyonga aodang, Tsüngremer tatenba, lenisüba, aser pa tejembiba tenang ta sarasademtsü asoshi, idaki Deacon Doctor Temsülemla, la dang sarasademtsü asüngdanger. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Let me pray for all of us. O Kibuba, na temeim aser yimli bilem agidang sünga aliba Tsüngrem, aina toktsü milungi. Saka ne temeim aser taochi talubusa lir. Kibuba, ne tenüng kanga dang asanger. Tanü idaki amangba purtem koi naka iba yimli bilem langbangi arogo. Tamasa onoki onok temenentem ne tsüngdang nangzüker. Onok mulungjang memerükba memeshiba, temenen aibelenba jenti bener aita lir, Kibuba nai onok merüktetdakjang, meshitetdakjang. Onok ne tsüngdang külemba ya, nai agizüktettsüsa külemtettsü, tamasa Kibuba nai onok meshitetjang ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, iba lima nung nai ozü meimchir ajak nem ne sentong kaka yur, nai onok iba lima yagi yok. Saka Kibuba onoki iba sentongji metongtettsüsa litetba takümtem aika dang lir. O Kibuba, onoki ne purpose onok taküm nung aji meteta, Onoki ibaji atalokdaktsüba taküm kaka asütsüsa, Kibuba Tsüngremi anogo shia nai onok len anitsü, aser nai onok den jembitsü, Kibuba ne dang sarasademer. Ne arogo, Kibuba temeshi arogo. Nai yangerba arogo lir, Kibuba Tsüngrem, iba arogo nung ne dak amangba purtem ajaki, O Tsüngrem, iba lima nung onok taküm ajanga tesangwa, aser temeim, aser ochi apenba arogo ka asütsü, ochi tongshi asütsü, Kibuba onok ajaki ibaji jangratsü, ne dak amangba purtem nai longjemdakjang. Onok rongnung meputepba Kibuba nai taneptsü agüjang. Temenen tasa, temenen noko ne kecha kia ozü arogo nung metangshitsü, Kibuba nai nokdangang ta sarasademer. Ozü arogo nung Kibuba nai asen den shia tokdakjang ta sarasademer. Tanela nung Kibuba akasoa onok alitsü nai onok nem iba tanela agüjang, jangrudakjang ta onoki ne dang sarasademer. Iba temenen lima nung, iba tamang lima nung Kibuba onok taküm ya tesangwa aser metsü kaka ama onoki sayutettsü litettsüsa, iba arogo ajanga ne dak amangba purtem ajak anogo shia yamaji tanela nung mesütsü Kibuba nai ano tali khuret agüjang, mangdang agüjang ta onoki sarasademer. Ano maneni Kibuba, nüburtem timtemba tia nung alirtem asoshi onoki sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, na Jehovah Rapha, ozü taneptsür Tsüngrem lir. Kibuba Tsüngremi tang iba mapang nung, parnok temangshi nung, tekolak nung, tanela ajak nung Kibuba, ne miraculous healing touch ajanga Kibuba nai parnok dak kongshiang, aser Kibuba nai anepjang ta sarasademer. Shirnoki Kibuba dang ata lir, parnoki tashi tasen angutsü ta ne o nung shia aliba ama, Kibuba parnoki ne tsüngdang atatsü aser nai parnok nem tashi tasen agütsütsü, taneptsü agütsütsü onoki sarasademer. Shirnoki parnok ajayanger, parnok nema nai tashi tasen agüjang. Parnok nema nai anisüngzük agüjang, teimla agüjang ta onoki ne dang sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, tanü ano onok idaki iba tekülem daki arur külen, kechisarena asenok balala ajanga Kibuba onoki na nungi temoatsü angutsü yongya süta atadang, Kibuba Tanela Temeshi onok dangi yokang aser nai onok semdanga moajang ta sarasademer. Na aser ozü tsüngda nung tenüktangba kecha mali. Onoki onok tanela ajak agi, onok tekolak ajak agi, onok shisatsü ajak agi aser onok mulungjang ajak agi onoki na külemtsü. Aser iba turu nemji na tongtettsü, Kibuba Tsüngremi onok semdanga moajangma. Sentong nunga ta alirtem ajak nai ajungketa amshiang. Aser iba sentong ajanga na sentsüwangshitsü aser idaki senteba aliba purtem tanela nung tsüratema temoatsü ngura aotsü nai moajang ta Yisu teka nung bendanga kecha sarasademer, ne mulungsang. Amen. Asenok teloki ken ka tenti, ken züngdangba 44, hymnal 44. Lapokra bangla idaki choir ya anir asenok ajak külemi noktaker tenti. amentsü. Iba küm tetenzük nungi tanü anogo asoshi principal ya anir tesayur onok ajak aser tanurtem onok ajak iba sentong asoshi sarasadema dang arogo aser Tsüngremi anema toktsüba den onok jangratemtsüka dang tesayuba aser tangazükba jenjang nunga ajungketa dang ani arur. Tanü iba sentong sarasadema dang renema bena arua lir, aser tetenzük nung ashia ama iba ajanga Tsüngremer sentsüwangshiji oludaktsütsü asoshi, iba tebilemba aser iba sarasadem nung onoki tanurtem aser onok tesayurtem arur iba sentong ya agir. Anungji tanurtemi atuagi iba sentong kaken kaken ta agiyonga aodang, asenoki ano talidang Dimapur Mission Higher Secondary nung azüngba lanurtem asoshi amangba purtemi sarasademdaktsüner. Aser iba den külemi temeyoktep aliba students tem, religion balala nungi aser kibong balala nungi lir, saka onoki, onok tanela nung tangatetbaji item ajunga ya Tsüngrem nai onok nem agütsüogo. Anungji onoki akok tashi, onoki onok tanela jenjangi angatetba tashi nung item tanurtem ne tsüngdangi benarutsü tesayuba den külemi ta sarasadema sayua odagi aser yamaji ano tarutsü anogotem itatem nunga yamaji aotsü sarasadema lir. Anungji ano maneni asen arogoburtemi sarasadem nungji kanga dang nungitdaktsüner ni ta asüba ka ibaji shisemer. Tang iba mapang lai azüngtsü asoshi, Miss Alirenla aser Miss Habiba, Grade 2, tanü nem mapang lapoktsür. Kü tenüng Aliren, ni mekülitsür, ni grade 2 nung azünger, tang ni azüngtsüba laiji, Mezüng Thessalonika, tapu 5, tukong 12 nungi 18 tashi yamai azünger. Saka atianutem, nenok rongnung shiri inyaker, aser Kibuba nung shiri nenok yaria ajungshir, aser nenok kümdangdaktsür, parnok dang nenoki akümtsüba binshiang. Aser nenok rongnung parnok mapa atema temeim nung kanga akümtsüba binshiang ta onoki nenok dang mepishir. Nenok rongnung putuba liang. Aser atianutem, mashileni jajartem, kümdangdakjang, temulung züklabatem, tashidakjang, tashi maitertem yariang, nisung ajak tsütsü talangka aremzükang, ta onoki nenok dang ajungshir. Shinga ya tamajung melen, tamajung takütsüma, saka kati katen, aser nisung ajak dang kechi tajung aji inyaktsü bushiang. Teti pelang, maneni sarasademang, tia ajak nung tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir, Tsüngremi pa o angashir ajak moajang. I am Habiba Rahan, studying in grade 2. The Asenoki tang sentong number pezüji agidi tenla bendentsü, asenok Tsüngremi moatsüba tepela tenla aser tershilem bendentsü asoshi tang iba mapang asen sanüker nem lapoktsür. Tenla ka zünga metetdaktsür, aser Aonüchi Jamir tenüng nung sen tela sen 110 agütsüba metetdaktsür, tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajang, sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi na tenüng asanger, amangba purtem, iba temeshi tela kidang, pei taküm, aser tershilem temoatsü tela, taküm tela, iba den aser tenüng nung tela, oda alima nung anüng kübok aliba, kerir sena rongsentem nungi amangba pur koi kati tela agütsür, tetelartem ajak Tsüngremi arishi anogo moajang, anema aliba taküm moajang. Aser ano ne dang telatsüsa, Kibubai talubusa parnok kidang moshidang moajang. Tanü item telatem, ne sentsüwangshi, aser nai nungloktsüba mapa inyaktsü asoshi bena arudang, Kibuba Tsüngrem tanelai meshitetjang. Aser ne sentsüwangshi asoshi ana aser talang ajak nung tanelar shikang tener, Oba, nai item rongsentem yagi ne mapa inyaka jajalakjang. Yisu Khrista tenüng nung, tianglur Tsüngrem sarasadem majunga ne mulungba madang sang. Amen. Dimapur Ao Baptist Arogo küm 25 Jubilee nung kümsük 1993 nung amungdang amangba purtemi sarasadema mangdang ka meshi, aser aji school ka amentettsü asoshi liasü. Anungji par tongmelang tamang agi küm 40 tejaklen iba school yateta tanü tashi Kaketshir jenti amungdak riju tajung ka lir. School tajungtiba nung aja ayangtsü asoshi School Governing Board, Dr. Samuel Longkumer, Chairman Sir, par tetangshi aser bendanga agütsüba nübu tuku lir. Aji oda school nung rongdak nüngdak aser tongtibang maparen aser tebilemtsütem ajak parnok shisalen tajung ajanga takok ngua inyaker. School nung tang teinyakdak principal, vice principal, supervisor, chaplain cum counsellor, tesayurtem, aser non-teaching staff ajak agi 44 lir. Taküm shisashir ajak agi 670 lir. NBSE ajanga agiba tatidang class 12 asoshi asen school exam center sa kümshia school balala nungi kaketshirtem aruagi tatidang zülur. Taküm küm 2025 HSLC aser HSSLC takoker rong nungi distinction angurtem. Küm tsüngda nung class telemsa ajak tatidang agir. Tanurtem tali tawajemba nung sayua intetdaktsütsü nükla nung tesayur aser tsürabur shisa lemsatepba mapang küm nung anabenbusa akar. LKG aser UKG classtem nung Montessori method of teaching nung Montessori trained tesayurtemi sayur. Tanurtem angazüktsü tali jangra pangradaktsütsü aser terajemba nung angazüktsü Mechi tesayurtemi noksa sayua aser osettsüset tapu balala amshia sayur. Ibaji ajanga tanurtemi school-i arutsü tali jangra akümer. School nung sayu yimji class takdang nung kaket nung zülua aliba sayuba kisüng jagi tapensaba masür. Anungji sai sapong ajanga parnok angazüker. Ano tanurtemi tali tarokba nung angatettsü asoshi field trip method of teaching ajanga angazüker. Iba inyakyim ajanga tanurtem yongtsü tali telongjem adokdaktsür, aser loktiliba nung koda alitsü ajia angazüker. Alima ajunga nung STEM, tetezü, Science, Technology, Engineering, Maths sayuyim ajanga school nem nung tesayuba agütsür. Taküm nungi asen school nunga TRIC, Technology Research and Incubation Centre North East ajanga iba sentong ya tenzükogo. STEM sayuyim ajanga tanurtem pura sangra aser shisatsü nung tali tashi ichidaktsür. Ano taroktiba shisa lenmang balala ajanga angateta temulung satok satoka angazüker. Tanur ka tapensaba nung sayutsü aser intetdaktsütsüji alimar shisatsü kisüng jagi teperiba makümer asünung, school nung mongpu balala nung tanurtem class telemsa sasep nung retreat agir. Iba ya akaba ajanga parnok temelenshi aser temoatsü anguba kuli aika lir. Tesayurtema ita shia telongjem sarasadem akaba den ano tesayur rongnungi sarasademsep ka tenteta school nung sendakba khuret den kecha kibong khuret lemsatepba sarasademer. Iba dakji alaka ano tesayurtem asoshia mejeta tanelar sentong balala ala tonga Tsüngrem lar jaoka agiba ajanga temoatsü ngua arutar. Küm shia school nung inyaka aruba maparen kar. Tesayurtem anogoa School Governing Board-i anir sentong tajung yanglua tesayurtem nem konang tetushi agüja amunger. Tesayur ka pei wadang nung wainshina inyaksangshi tajungba, tesangraba, tesayuba timleni tajungtiba arangshitsü, aser kecha taküm asoshia anisüngzüka satoksanema senzütsü kanga tongtibang aser nüngdak ta rajima school-i küm asem nung ken tesayurtem asoshi alima benzüa rali walitsü maongka agütsür. Tanurtem anogo koba küm nung November 14 India lima ajunga nung amunger, iba anogo nung tesayurtemi sentong tajung yanglua sempet balala ajanga shilem agia tanurtem peladaktsür. Ano mapang apir Faith Day ya ayonga tanurtemi sapuba maparen tapu balala inyakba ajanga tanurtem kanga pelatepa jangratema amunger. Tanü Dimapur Mission Higher Secondary School iba jenjang tashi tongtetba ya asen arogopurtemi kena mati tamang nüksü agi nungitba ajanga lir ni ta tepela lemsateper. Maneni aroki nangri kangshir telongjem nung tasenti ta ayimoktsür. Sentong pungu, tang iba mapang, nisung pezü atenba ken ka angashitsü, Tatener, Kaisenglong Zeliang, Purjungla, Limasangla, aser Samram Zeliang par pezü nem tang mapang lapoktsür. Tenzükba mapa tapu aika lir saka Kibuba ka dang na ya jembalu alira pai na ajungketsütsü. Tanela sempet tapu aika lir tanela ka dang saka ne dak temeim melira nai Tsüngrem metenzüktet. Kechisa na inyakdir, nisung asoshi masü, saka temulung ajak agi asen Kibuba tenzükdi. Rongsenjia Tsüngremer senmang ka lir, saka nai danga meyaritetra ne rongsen ta züngla. Nai alitur ne sempet mimatiyu, ne nem maküsüba sempet nai sentokati yutsüma. Kechisa na inyakdir, nisung asoshi masü, saka temulung ajak agi asen Kibuba tenzükdi. Ne sempet ajanga nai tangar yurdaktsüra koda, ne mapa ajanga tangar metsüdakra koda, nai küm danga tila kümaba tenzükang, ne nem makütsüba sempet nai sentokati yutsüma. Kechisa na inyakdir, nisung asoshi masü, saka temulung ajak agi asen Kibuba tenzükdi. Saka temulung ajak agi asen Kibuba tenzükdi. Sentong trok, ni ya shiner, Miss Imchunglila, grade 12, tang la nem mapang lapoktsür. Akümtsübua aliba menden, tetushi sanaker, akümtsübua aliba arogo lenirtem, kü temeim school principal, vice principal, benanga kütsüba kü tesayurtem, aser temeim arogopurtem. Kü tenüng Imchunglila, aser ni Dimapur Mission Higher Secondary School nung taküm class 12 nung azünger. Dimapur Mission Higher Secondary School nung azüngba ajanga kü taküm koda melenshi, iba indang aroka bilemdangdang, tamang, benanga kütsüba, aser benanga tenlaba item yagi ni shibar metetdaktsür. Item otem ya jara nung zülua ayuba mesüra kaket nung ajenlokba dang masü, saka anogoshi class takdang nung alidang, lenmang nung jajadang, temulungjang nung munga alir. Ni tanü asenok rongnung noktaker jembiba ya, kü dang asüngdangba agidang jembir masü, saka ni kanga pelaba agi jembir. Kü tanela taküm nung, aser kaket shisatsü nung renlokdaktsüba asoshi tenüngsang aser tetushi agütsür. Mezüngbuba nung tamang indang. Tamangji iba school tamendakdak lir. Kanga masü saka anepalua tamang nung sayutettsü idaki meranger. Tsüngrem nungi koda tashi angur, iba indang bushitettsüsa onok dang temeim ola agi sayur. Ozü school nung temoatsü tulutiba rongnung kaji, onok asoshi chaplain cum counsellor ka yutsüba ya lir. Lai temeim agi Tsüngremer shisatsü aser mulungsentsü onok nem agütsür. Iba den ano temulung lemtet arogopurtemi aser temeimertemi sarasadema nungitba ajanga Khristan tamangji iba school nung sayuba dang masü saka onok taküm agi liteta aotsüsa kümdaktsür. Khristan tamang nung indaktsüba kuli tajungtibaji, yimsü balala nungi tangazüktsü aruba lanurtemji külemi angazüka aindang, kati ka tenzükba aser temeim tesendaktep nung ainbaji tesüngmangtsü Tsüngrem taoji ajanga tazüngshir. Tanabuba nung benanga agütsüba. Ken dang merangba ajanga masü, saka anogoshia benanga agütsüba ajanga tajung akümer ta Dimapur Mission Higher Secondary School nung onok dang sayur. School Governing Board ji tashi agütsüba tongshi amai, parnoki tanen makai school tajungba jenjangi ajungkettsü teti lenmang bushitsür. Dimapur Mission Higher Secondary School nung tesayurtemji kaket shisatsü agütsür dang nungi taoba lir. Parnoki tanen makai school tajungba jenjangi ajungkettsü atema teti lenmang lapoktsür. Tangari parnok dak aketba sempet nükshia reprangtsüsa lir, aser parnokji onok tiyarir tajungtiba. Parnoki onok dak tamang katetba ajanga onoka onok sasa tasü aiter. Onok aika sensaker kibong nungi, ajisaka Dimapur Mission Higher Secondary School ajanga onoki mapa tulu meranga inyaktsü angazüker. Tekübok tia nungi aruaka meranga tejakleni mera aotsü temulung nung tangmang tulu yur jajar. Tasembuba nung, aiben aikati züba züba toktsüba onükji bendanga tenlaba. Aikati bendanga agüja tenlaba ajanga iba school nokdakteta lir. Asen arogoi nüburtem asoshi aria bilema oda tajangzük aser konang asoshi masü saka tarutsü lanur asoshi tasü tait mangdang tulu yur iba school mesenteta yutsü. Kenü tarutsü mapang nung item lanurtem jagi nüburtem tajungba jenjang ka nung tenzüktsü. Iba school nung onok külemi züngdaktsütsü, indaktsütsü, aser pongmangdaktsütsü asoshi bendanga agüja tenlartem kar idaki tanü mena lir, aika Kibuba dangi ogo. Parnoki mapang, sempet, rongsen, tashi aser tamang sarasadem nüktsü agi tenlaogo. Tanü ni idaki nokdakba ya, tangazüker taküm ka ama dang nokdaker masü, saka iba school ajanga melutetba taküm ka, oda nenok tamang nüktsü agi tenla, aser anepalua yariba school nungi lir. Tanü ni iba jenjang tongtetba ya, nenoki bendanga tenlaba ajanga lir. Tatem nung, Dimapur Mission Higher Secondary School dang onok shisatsü aser mulungsentsü tajung nung yangartettsüba atema kanga pelar. Tamang, bendanga agütsüba aser bendanga tenlaba nung maneni rangloker jajatsü Tsüngremi moajangma. Ni ama tangazüker lanur ka, tarutsü timla aser mangdang agi sünga, tekolak shisatsü nung dang masü, saka Khristan tamang nung anitetba asoshi Dimapur Mission Higher Secondary School aser arogo dang kangasa pelar. Maneni tamang agi jajadang, bendanga agüja, aser bendanga tenlatsü Tsüngremi asenok ajak moajang, kanga pelar. Sentong trok dangi arudi, sentong trok temeja ken, Dimapur Mission Higher Secondary School Choir, anungji tang iba mapang ni choir nem mapang lapoktsür. Sentong T, Dimapur Mission Higher Secondary School staff, Governing Board members aser tanurtem atema sarasademtsütsü Reverend Kika Jamir dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi, let us look to God in prayer. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sentsüwangshi chuba Kibuba, iba anogo tulu asoshi ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba, ne arogo alizüng ka, Jubilee mung ka mungdaktsüba tenüng nung, Khrista dangi alima purtem, ne dangi anir arutsü asoshi iba school ya sarasadema mezüng arogo purtemi lapoka bena arogo. Tanübo iba school ajanga tanela anir aruba wadang tulu Kibubai agütsü nungji, O Tsüngrem, tuluba, tuluba wadang awaloka awa inyakdagi. Tanü principal, chaplain, staff, workers, item ajaki mazüngi iba shisaliyok bushiba nung, sayuba nung, mangli sawali shisadanga parnoki tarutem sayudagi. Maneni Kibuba Tsüngrem tesayurtem, missionary teachertem koika lir, Tsüngrem tanelai parnok sayatia nung, ain nung Kibuba nai parnok amshiang. Tangatetba lanurtem dang sayutsü asoshi, tetangshi shisatsü, aser temi mangaba, ajimaluba, lenji otetba, tanurtem angatetba, tesayurtem asütsü Tsüngrem nai parnok amshiangma. Tia ajak nung Kibuba parnok anibilem masütsü. Tesayurtem, anogo shia taküm wadang nung, tashi balaka Kibuba nai agüjang. Parnok na tenzüker ta asüba nung tali tangatetba nai agüjang. Stafftem Kibuba Tsüngrem, mapang ajak nung parnok kati ka den amalitetba, meimtetba, Tsüngremer wadang asoshi, Khrista nung tanurtem yanglutsü asoshi inyaktsü, Tsüngremi parnok yariang. Ano Kibuba Tsüngrem, governing board memberstem koika lir, Tsüngremi parnok nem ano talidang, temaba nungi Kibuba ne direction ji nai agüjang, ne guidance parnok nem agüjang. School ya koma asütsü, iba higher secondary school anitsü asoshi, tajung majung bendang anitsü asoshi, alima koleni aor, tanü lanuri kechi nüngdaker, item ajakji Kibuba Yisu, parnok ketdangsüba kübok ano benarua, school tajungba tajungba nung benar aotsü nai, parnok nem shisatsü agüjang, tangatetba tali agüjang, anema aliba taküm agüjang, ajak nung anibilem arema inyaktsü Tsüngrem nai yariangma. Students koika ta tangazükertem lir, Kibuba parnok taküm nung tajung tamajung bendanga metetba, iba shisatsüji agüjang. Tanurtem ajak nem Kibuba nai responsible agüjang. Khuret akaba taküm, aser nükjidong agi aniba tanurtem parnok südakjang. Tamajung dang tamajung ta jatetba, tajung dang tajung ta jatetba, aser item ajak nung temang tanela ajak sütep sütepa, tanurtem anogo shia ne dak aintsü, Kibuba, ne Tanela Temeshi parnok nai sayuangma. Kecha nunga parnok azü mesen tilidaktsüma, saka ajak nung parnok nendak nendaka, tesayurtem dang, teacherstem dang parnoki tashi angayaktsü Tsüngrem nai yariangma. Tanurtem rongnung ochi mashiba samaro, itemji kecha madoktsü. Mesüra bang aji ajemba nung, Kibuba involve asüba kecha malitsü. Ozü chirnurtem asüng asoshi, Kibuba itemi missionary parnok asütsü nung, pastor parnok asütsü nung, alima nung Tsüngrem akümtsübuba minister parnok asütsü nung, lenir tesayur parnok asütsü nung oda, Kibuba alima ka asoshi, nai parnok arnemjang, nai parnok moajang. Kibuba Tsüngrem Tanelai parnok dang nungi tamashiba ina aridokjang. Tapensaba Tanela Temeshi tashi parnok dang inokjang. O Tsüngrem, onoki sayuba dang nungi tali, nai item tanurtem nai sayua. Kibuba iba lima nung, temenen agi mopang aliba lima ka lir, tashi yoktsüba jenti lir, meketa Kibuba tanurtem mesüzüksa asoshi, Kibuba tanü Technology balala dang lir. Saka item ajak nungi parnok kümzüka, tangazükba nung, tangatetba nung, Tsüngrem taochi angateta, lenir tajung ka akümtsü. O, alima tamajung nung, kü chirtem kümzüka indakjang ni ta oba ne dang sarasademtsür. Arung Tsüngrem, ne yimli arung, ne taochi arung. Tanü koika onoki noktaka kuli sürtem nguogo, itemji asüng lenirtem asütsü. Tsüngrem ne tanüba, chirnur ajak madak na tanüba tenang. Arishi anogo talang tanurtem nung moajang, tesayurtem nung moajang, governing board members tem nung moajang. Ajak nung Kibuba, sütep sütepa iba Mission Higher Secondary School ya aotsü, Tsüngrem nai yariangma. Asen tenshi tulu, tangazükba nung, tanela jenjang ajak nung na yoka, maneni, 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 taküm dang nung ya ano, taruba küm tajungba asü, tajungba, tajungba nung, temaba nungi temaba nung, Kibuba nai aniangma. Kibuba Tsüngrem na koda tulu, onoki ne mapatem küm tsüngda nung nguogo. Kibubai inyakba onoki nguogo. O Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang ta agütsür. Anüng aliba taküm mapang ajak Tsüngremi aniang ni ta, ne ka nung dang bendang agüja, Yisu Khrista tenüng nung, tiang Lord Tsüngrem sarasademi tamajunga, ne mulungba manasang. Amen. Temoatsü tulu asoshi asen sanaker dang kanga dang pelar. Tang iba mapang asenok dangi Tsüngrem o benarutsü, onok mamangtepa lima nung taküm aliba tamang, tejembir Mrs. Merensula, Counselor cum Chaplain, Dimapur Mission Higher Secondary School, anungji la nem tang iba mapang lapoktsür. Temeim menden, akümtsüba aliba pastor, arogo tenzükertem, aser yangi sentepa aliba amangba purtem ajak dangi, Dimapur Mission Higher Secondary School family nungi ano maneni lepshia Khrista temeim salem abener, kümshia arogoi sentep ka anitsü asoshi ozü school nem teti mapang lapoktsüba asoshi Tsüngrem tenüng asanger aser tanüba yangi Tsüngrem osang abentsü asoshi asenok den sarasadema Tsüngrem tenüng sanga nokdaker. Asenok den sarasademdi, shall we pray? Tetidang meima aliba ozü Tsüngrem, na külemtsüsa, ne o angatsüsa, nai onok nem maongka tulu agütsü nung, ne tenüng kanga dang asanger. Ne o angatsü aser jembitsü asoshi, nai onok merüktetjang, aser temsa kümdakjang, ne oi onok dang kechi ashir, ibaji onoki tanela nung angazüktettsüsa, Tsüngrem nai onok temulungjang renemjangma. Kibuba nem bendanga yuja sarasademer, saka Oba nai mulungba madang sang. Amen. Mamangtetba lima nung, taküm aliba tamang, Living Faith in a Skeptical World. Ni asenok den tanü iba nungji tatsüka lemsatepner, asenok den lemsatsüba. Onük nung ajemdaktsü asoshi lai tukong ana shima lir, aser ibaji Ibri tapu 11, tukong 1 aser 6. Tukong 1, 6. Iba Ibri tapu 11 nung ya, tamang indangji tesüngmangtsü testimony tajung aika dang zülur angutsü, saka asenoki mapang kümzüktsü asoshi, tukong anaji dang azüngtsü. To base our sermon this morning, I have chosen a scripture passage from Romans chapter 11, verse 1 and 6. Ni asenok den yamai züngner. Tang timla ayubatemji chijia kar ta, aser manguba osettemji atangji lir ta metetbaji tamang lir. 6 nung, aser tamang meteni Tsüngrem temulung chidaktsütsü makok. Kechiyong shibai Tsüngrem dangi arudir, pai Tsüngrem lir ta, aser pa bushirtem nem tajangzük agütsüba lir ta amangtsüla. The word of God says, "Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Verse 6, but without faith it is impossible to please him. For he that come to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Tanü meimchiri aiben asenoki jembi angashir aser teti meimchiri aika jembiba rongnung asen tensa ya mamangtetba tensa ka lir ta aiben jembir. Aser aji kechi asüba agi jembir ta asünung, meimchir ya tang ya asenok lima nung ya, we speak that it is an age of information. Ya, age of information ta jembir. Science, technology ajanga asenok nem tejembiba, terasaba, rasa na asenoki mangateti aliba, mesüra asenok mangmangdaktsütsü asoshia, misinformation kanga dang agütsür. Koba angar, koba mangar, na? What is true? Who to trust? And what is this meaning? Asenoki mangateter. Kechi asa asünung, asenok nem misinformation, fake news, propaganda, ajakji shitak amai kümer agütsüba. Aser iba jagi kati ashibaji aji ang shitak asüng ta asünung ano kati balaka ashir. Aser katibo ano ya kanga dang shitak ama ya, Laishiba ya kong tesüngmangtsü tebur junga meimchir mangmangdaktsütsüsa rasatetba lima. Aser ajakji asenoki tanü asüng technology, science ajanga asenok nem item information. We are overloaded with informations and contradictions. Tatishitsü agi, coffee ya kanga nang temang asoshi tajung ta telok kati tesüngmangtsü junga rasatsü. Ano kari ima nungji coffee jagi asenok koda ser temang raksar ta. Külen nung news kar ajanga, nisung kar ajanga, politician iba ya kanga dang tashi tai, iba ya pa ya ta, tesüngmangtsü sanga jembitsü. Ano külen tablets ka nungbo iba contradiction ji agütsütsü ta. Asenokji kanga dang we are flooded with mixed messages and it gives mixed meaning to humanity. Anungji mamangteter, temulung melemteter, koba nung kechi ashir memeteter, aserbo asenok artificial na technology tem, kechi sarena informations tem agi, ni to ni masü sür nung ni ama kümdaktsür, nibaji balaka, message balaka agütsütsü akoker. Anungji ni jembia ta sür ni kü suruba nung ya, ola kü ola bener message tanga ka agütsütsü akoker. Testimony tanga ka agütsütsü akoker. Item jagi asenoki mamangteter. Koba dang amangtsü, temulung lemtettsü asenoki memeteter. Global crisis kanga dang lir, war lir, climate change lir, pandemics lir, economic instability. Item ajakji aserbo promises balala na politician nung ya sang, alima tanishir nung ya sang, na asenok nem progress indang tenangzükba agütsür, yimjung atema tenangzükba agütsür, prosperity atema tenangzükba agütsür. Saka item jagi alima tajungba dangi manir. Aser iba jagi meimchir tali tali dang, we become more skeptical towards all these teachings and informations given to us, all these meanings given to us. Meimchir liba liro mangmangdaktsür. Moral life mara mangmangdaktsür. Tetsür koba, tebur koba memeteti kümatoker. Aser item ajak jagi meimchir iba lima nung tali tali dang mamangteti, we fail to trust, na? We question the institutions, the authority, and we even now question the foundation of our belief in God. Tsüngrem dak amangtsüba tashi asenoki, asenok faith foundation tashi shake südakja asenok iba nungji mamangteti kümdaktsür. We question, if God is all good, why there is so much pain in this world? Kechi asüba agi? Saka one thing we are very clear. People's hunger for meaning, health, faith, desire, needs. Itemjibo memelenshir ako. We hunger for that. Asenoki itemji purpose ka nüngdaker. Aser ibaji bushitsü merangdang mangmang sadaktsür, mangmang teti kümdaktsür, aser asenok kanga dang skeptical sa kümatoker. Saka meimchir aikati ashir, seeing is believing. Angubaji, anguba nungji dang asenoki amanger. But what does the Lord of God say? Yisui kechi ashir? Na, asenok tamangertem, Christian nemsü nung tamangertem asoshi, tama nai amangang, sür aji angutsü ta nai amangang. Believe that you will see it. Believe in order to see it. Tsüngrem chir Yisu Khristai asenok dang sayuba yabo balaka. Tamang liang, tama amangang, angutsü ta amangang, tongtettsü ta amangang. Yisui pa alima nung alidang pai sayuba ajakji, faith is trusting in God wholeheartedly. Tamang rangben agi. Munguaka. Tsüngremji munguaka, pa dakji temulungjang rangben agi, shisatsü rangben agi, pa dak amanga. Pa dak yimlang. Tanur kati pei tsürabur dak rangben metaloker amanga parnok dak tamang ayuba ama, asenoki Tsüngremji munguaka, pa dak tamang rangbenji yuang. Tamang agi teti sarasademang. Aser pa oji tamang agi benshiang. Paji nani medangi Tsüngrem bushiang. Seeking God with persistence. Na alimai asenok mangmang sakdaktsüba, mamang teti kümdaktsüba, alimai asenok dangi bener arutsüba explanation, information no, Tsüngrem chir Yisu Khristai asenok dangi bener aruba naji, keni ongi dang balala. Saka mamang tepa ya na, tanü tasen masü. Tanü tasen masü. Kechi asü asünung, Israel nunger mapang nunga, Israel nungertem den Tsüngremi tesayuba balala ajanga, tesüngmangtsü miracle jenti inyaka, Tsüngremi parnok dang inyakbaji aikasa asenoki züngshiogo. Parnok tima temba mapang nung, parnok kanga dang tokrong tia nung alidang Tsüngremi jungkaya toka parnok den jembiba, God's presence was manifested in many miracles and wonders in the Old Testament. Yamaji saka Israel nungertemi anosa meyipa Tsüngrem dang nungjagi tamangji pilar oli. They still wanted evidence. Parnok den Tsüngremi inyakba amaji, mepet tongshi mi tongshi agi lenaniba, temerem tzüyim sadangdaktsüba, item Tsüngremji, iba Tsüngremji parnoki tenük agi ngua liasü sür nung parnoki anosa Tsüngrem nungi evidence kangasa nüngdak. Thomai Yisu taka nung tarak mangu tashi mamang. Paul mapang nunga Athens nung wagiba Greek nunger philosophers temi Yisu Khrista shia aruba Tsüngrem mendang osang bener senzüdang tesüngmangtsü atala mamangteter. Atala Paul nungera iba mamangba mesüra skepticism nungji Paul nungera yamajisa minister sa aru. Na? Aser Early church mapang nunga tamangertemi tamang indang jembidang tamashi ta ja menütsüba. Yisu Khrista taküm kangkidong nung agütsüba sür shia aruba indang jembidang tamashi ta ja. Tanü asen lima, asen mapang nung mamangtetba yimya jembibaji, it is in a new way. Na? Our generation is skeptical in a new way. Kechi asa asünung aji science, technology, aserbo secular world view jagi asenok nem yimya balaka nung agütsür saka parnoka par mapang nunga iba maji sa mamangteti menütsü tamajiji jia ja jembia aru. Saka, our faith is not blind. Tenük tapok agi asenoki amanger masü. Hebrew 11 nungji ajidang nung, asenoki tamang agi confidence and assurance. Confidence and assurance from where? From God. Kechi asa asünung, asenok nem Tsüngremi kanga dang jangja dang pai nangzükba ajak ataloka tanü tashi arua lir. Anungji, our faith is not blind. It is not a blind faith. We see that God has fulfilled everything He has promised. Aser iba o nungji amanga angatsür. Pai inyaka aru, ano inyaktsü, ano inyaktsü. Aser ibaji asenoki iba nungji ajemdaker asen tamangji alitsüla. Our faith has great evidence. And the greatest evidence is the resurrection of Jesus. Yisu Khrista tasü nungi shia arur ali nung, iba dang talila tamang mangmangtsüba, mamangtettsüba. Everywhere I go, I hear people arguing. Ya, Tsüngrem o nung asenok tamangertem yamai, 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 yamai ta jembiteper. Na, iba jagi asenoka mangmangtsüsa, asenoka anisatsüsa, aiben. Ya tashi evidence lir nung, asenoki koda ser Tsüngrem dak tamang mayutettsüba. Why do we still have doubt? Why do we still have doubt? Süra bangla iba ama lima ka nungji, na aser ni ajanga taküm aliba tamangji koda liteta sayutsü. People are not wanting to get into an argument. Argument agi jokola mesener ako ya parnoki. They want us to live out our faith. Jokola ibaji tongogo do. Aser taküm agi lia sayutetba tamangjisa tashi taitba. Strongest testimony. Kechi asa asünung tanü alima ya kinübaji authenticity. Ya pusa tejangja. Ya hi, this is the real one. Tabaji ya kiner bang do. The world is searching for an authentic evidence. Aser ibaji asenok tamangertem agi liteta sayutsüla ja. Saka tamang nung liteta sayutsü atemaji na aser ni tamang koti ka lir. I'm spiritually offended this morning. Asenok yangi tekülem tenzükdang kena tendang choir master ba kiseng ola angashia do. Is that faith? Sarasadem dang amen ta ni taoba mapang nunga kenshir ako iba ya. Amen ta pastor ba ya shidang, amen ashir mali do. Is this church a show? Is this a stage to perform? Or are we here with faith to see the unseen God who has revealed to us throughout our lifetime? Temeim agi liang. Na, Tsüngrem Chir Yisu Khristai Johan nung yamai shia lir, nenoki kati ka den meimtepra, ajangla iba jagi nenok kü nütsüngtem ta nisung ajaki metettsü. Tamang sayutsü atemaji Yisu Khrista ya ji ashirba o. Meimtsüba ya kanga sakar ao de. Meimtsüba ya jembitsübo kanga melar, saka inyaktsü kanga sakar ao. Ni azü agi mesüsem tashi ni kaji ni ama meimtsüji kanga sakar. Saka asenok dang, tangari na tamanger ka ta, na Tsüngrem den jajaba, Tsüngrem chirtema ta metettsü atema meimtepang. That is the first command to live in faith, so that others see faith of God in us. Tanabuba nung, true living and asenok integrity nung alitsüba. Ochi shiba taküm. Nai kechi amanger, nai aji kechi ata nai meteta lir, aser ibaji shidaka ata nai meteta lir banga, iba nungji ochi nung liang. Süra bangla mamangbatem aser mamangertem ta asübaji na, ya tanga yimsür amangbatem dang ashirba masü o. Asenok tamangertem rongnunga aikati mamangtetba ya lir südo. Mamangtetbatemi asenoki amangba tamangba ya he. Asenoki benshiba tamang, asenoki angazükba, asenoki azü tayuba Tsüngrem dak amangbaji shidaka ta ajitettsü atemaji asen taküm liba liru jagi liteta sayutsüla. Aser asembuba nung teimla. Asenok kenyongi ajak teimla samar, sarasadema südanger khuret bena alidang, nisung kati arur dang asenok dang, kecha masü ko ta teimla agütsüdang, temulungjang to ani süngzükba to koda. Iba bala teimlaba ya Tsüngrem nungi aruba. We are living in a world of fear and uncertainty. But the hope of Christ will shine through that. Aser ibaji ni aser na tsüngda nung ibaji melira bangla agütsütsü makok. Daniel, kanga dang asangur jano ka, Babylon nung alar ka ama anir wor yangji alidang, Tsüngrem amangba nisungtem den liasü, Tsüngrem akümetsübuba lima nung, chuba külemtsüla, aser ne tamangba yimsü ajak toktsütsüla ta asü saka Daniel-i compromise masü. Asemben sarasadem, aser pai pa tamangba yimsü, Tsüngrem den pa tamang alibaji masüji, mulu süngzü kangla nung yutsütsü taji pai meteta lir, saka he did not shake his faith. Anungji pa takümji tesüngmangtsü testimony aküm. Chuba tashi convince asütsüsa, temulung melenshidaktsütsüsa, iba asangur jano yagi pa tamang agi sayutet. Abraham taküm, tambur kümer, tanur mali, süngyanglu külemer rongnung liasü, pai ola ka angashi, pai manguago, ola ka angashi, ner kin, ner lima tokjang, ni na nungi ne kin tuluka tokdaktsütsü. Leave your home. I will make you a great nation. He heard only a voice. Pai Tsüngrem mangu. But he kept belief and hope in that voice. Anungji pai Tsüngrem dak tamang ayuba jagi pai par jabaso tashi tenlatsü. He was broken, but his faith was not broken. Tsüngremi, "Sacrifice your son to me," ta asünung, he was broken as a person, but his faith was not broken, it was not shaken. Meimchir tekolak agi dangbo metongtettsüba, explain mesütettsüba. Meimchir ibo aya tamashia ja ya ta shitsüsa ta shi nungjia Abrahami tamangji masü shia süngdo. Pa temulungjang rangbenji shisawa temulungjang raksa yonga pai tamangji masütsü. Tanü asenok na, tamang jagi asenok timtem, shisa pulu, na, mesüra mangmangdaktsüba, teraksa benarudaktsübaji anendaktsütsü ta shirba masü oya. Faith doesn't always remove skepticism or hardships, but it'll help us to grow even stronger. Iba timtem, iba tekangshi, iba shisa pulu tia nungja, asenok tamangba jagi asen takümji tashi taitba kümdaktsür. Alima nung, iba lima nung tesüngmangtsü, jabu jari tebenja mangmangtepba iba lima ya tia ka nung asenok ya liyonga na, Tsüngremi odang arungja, kü dang ya arungja odang amangang, ni inyaktsü. And this is the gift of grace. Faith is the gift of grace of God. Na? Anungji Tsüngrem o yamai shia lir, anungji tamangbaji tangashiba nungi arur aser tangashibaji Khrista indang sayutsüngiba nungi arur. Ya ko hi, ya handkerchief ako hi. Ta süta yabo to aji odang amangar to na, because we see. Saka tamangji angashiba nungi, Khrista osang angashiba nungjagi asenoki yangji amangtsüla. We are not here for an argument, but to faithfully share the gospel and the trust we have in Him. Alima atemabo tamangji tamashi. Saka iba tamang agi asenok den jembir. Iba tamang agi asen taküm melenshidaktsür. Aser iba tamang agi Tsüngrem o ya shiba ama asenok liteter. Aser iba tamang agi mamangertem, mamangtetertem, Tsüngrem dang ya anir aruteter. Because it points others to Christ. Aser ibaji, it's not a wishful thinking, but it is trust in the faithful God. Asenok amangba purtem, alimai asenok dang nungi mamangtettsüsa, aseni amangba Tsüngrem dang mamangtettsüsa, asenok mangmangsar alir aja yatang. Tamang makateti. Anungji dang Tsüngremi aiben asenok dang nungi asen sarasadem mangar amaya, asenoki ashiba pai mangashir amaya, asenoka teti tamang nungji tata na setshia firm sa malea lir. Mission school nung tanur ishiko, makamaiter timba ta shiko do, tanutsüla ya tor. But we still see, we still have faith, and we see their future. Principal, vice principal mena lir hi, tesayurtem mena lir. It's not easy. Kibong kanga tajung nungi masü. Tangar school ama taka taiter kibong nungi masü. Teraksa bener, they come with their brokenness. Saka onok den tamang sarasadem ka lir. Onoki parnok future ji angur. Missionary tajung jenti adoktsü. Nisung tajung tanishir jenti adoktsü. And that faith carries us to teach sincerely in the school. Personal benefits kecha mali agodi, ni parnok school chaplain ni ashir oya. We struggle. Saka onok den Tsüngrem dak tamang ayuba ka lir. Aser ibaji parnok tarutsüji onoki mungwaka. Onok satukera parnok aotsü süngdo. Iba tamangji, iba nüklaji, iba teimlaji yur sayur. Aser takok tashi Tsüngrem temeim nung, ochishiba taküm, Tsüngrem dak yimla, yimsüdanga nungi arura aika lir do. Saka sarasademtsü tini, Hai ta aser parnoki asenok Tsüngrem dakji mamangaka, sarasademjang mano taji aiben ashir. At least parnoki asenoki sarasademba nungji taneptsüka lir, sarasademba nungji timlaka lir ta parnoki yangji ajiteter. Anungji sarasademtsür teti. Tesayur ya shir ko kodang. Parnok mamangertem lir. Saka nai sarasademjang mano. Parnoki asenok dakji, ya ni ajunga ta süra shirba masü ko ya. Saka aseni amanga Tsüngrem dak tamang ka, manguba ka dakji, timla ka lia. Asenoki iba nungji ochishia, Tsüngrem tenüng nung inyaker bangla. Iba lima mangmangsar, raksar, amongdaka aliba ajunga ya, tetezü ka dang ya arutsü. Ajak ya langka ka ti ya aor. Billy Graham ya shibaji, mamanger asütsü akok na, kecha nai chinga Tsüngrem daka mamanger alitsü akok, saka nai iba menden nungji amendang na, nai tamang ka lia amener do. Na yangji tsüktsü asüng metsüktsü memetetibo dangbo mamentsü do. Nai iba menden dakji tamang akaba yangji amener. Nai chiyungtsü ajidangji, iba chiyungtsüji tamang ka chiyunger. So we are driven by a faith. Anungji iba tamangji Yisu Khrista dangi bener oang. Aser Yisu Khrista dak iba tamangji yuang. Tanga ka nung ya arutsüba masü. Saka asenoki anogo shia, aseni inyakba, asen den aliba, asenok metemer, asenok kinunger, asen yamshiba oset dak tamang akaba amaji. Iba tamang kasaji bener Yisu Khrista dangi oang. Aser iba tamangji pa dak yuang. Iba tamangji lira bangla asenoki temeimji sayutettsü, ochishia litettsü, aser teimla nübur nem agütsütettsü. Aser ibaba tamangji Tsüngremi asenok ajak nungi akanger. Saka na tamang kong lir, ni tamang kong lir. Shisadangtsü mapang. Nüngdakba mapang nung tesümangtsü tamang ka lili. Ano timtem tushi ka mesüra shisabulu tila ka arudang, Tsüngrem mali amai dang asenok tamang makai küma tokli. Mesüra bangla iba jidang masü ko ya, tamang ta sür bangla, let us understand it more deeply. The whole life that we live should live in integrity. Ochishiba nung, Tsüngremi akinaba ama aliba dangjang tamang ta asenok dang jatettsü. Anungji, aseni Tsüngrem den shibai ajak inyaktet, shiarutet, tekümtet agütsütet, iba dakji tamang masüji, asen takümi iba tamangji lia sayuteter bangla, iba lima, mamangtetba lima nung, asenoki meimchir nem tetezü tajung ka agütsütettsü ta, iba o jagi asenok ajak tali moajang. Sentong tatem küma asenok ajak teloki ken ka tendi, Ken Züngdangba 382, hymnal 382. 382, menenpur ka. Lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker choir-i anir tendi. Noktaka dang lia asenok ajak külemi sarasademer iba sentong tembangdi. Tsüngrem o jembir ya shia ama asenok tamang süki olushidi, akangshidi, aser iba tamang bener, iba limai aodang, lima nung jajadang, ano Tsüngremer sentong asenok taküm ajanga, Tsüngremer purpose asenok taküm ajanga, taküm shia asenoki Tsüngrem dang nangzüka iba Tsüngremer teyari meshizüka asenok ajak külemi sarasademer iba sentong tembangdi, külemi sarasademdi. Hallelujah, Oba taküm Tsüngrem, iba mapang tajung, ne taochi tulu asoshi ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Onoki sarasadema Kibuba iba sentong tenzüka aogo. Iba tenzüka aodang Kibuba ne taochi tena nai lenaniba asoshi Oba ne tenüng asanger. Oba nai onok den yariba asoshi Oba ne tenüng asanger. Onok school asoshi ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem. Onoki na nungi taochi meshizüka nai yariang. Oba taküm Tsüngrem nai yariang ta ne tenüngsang asanger. Hallelujah, Oba taküm Tsüngrem. Ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem sarasadema tenzükba ama Kibuba, nai ne taochi nung ne temoatsü nung iba sentong tajungtiba nung lenaniba asoshi Oba ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Nai onok taküm temamshiba asoshi participants tem ajunga Kibuba nai ajungketa, tanurtem ajungketa amshiba asoshi Oba ne tenüng asanger. Onoki iba temoatsü tulu ngur Kibuba taküm Tsüngrem. Ano yamaji onok tamang nung Kibuba taküm Tsüngrem, tashi ichir, tasü ichir Kibuba taküm Tsüngrem onok taküm jajatsü. Nai onok nem Kibuba taküm Tsüngrem tejembiba tulu agütsüba asoshi, tanela lesson tulu moatsüba asoshi Oba ne tenüng asanger. Iba temoatsü bener onok senshi alitsü. Nai mesenshiba tanela agi onok taküm shia, onok nüburtem ajunga, amangbaburtem ajunga, awa panga nüka liang ta Yisu tenüng nung dang Kibuba tenüngsang aser tetushi agüja sarasademer, saka item ajunga Kibur nai koma mulunger aji odasang.